Wi-Fi ei connect ta sa password hriet dan ei hril ding. A hmasa takin Wi-Fi connect kha lut ei ta, Wi-Fi connect kha Sedo 5G ni lei khan Sedo 5G khan click ei ta. Chun connected hung inziek a ta. Khi ta khin click ei ta, a QR code kha zawng tuok ei ta. Hi va QR code inhmet ei ta. Hi a screenshot a ni naw le, a save khawm a thei a. Screenshot naw le save ei ta. Chu zo chun kir nawk ei ta. Google Chrome-a hin fe nawk ei ta. Google Chrome-a i lut zo pha le QR code decoder ti hi type ei ta. Chu taka chun lut ei ta, QR code decoder ti. Chun a chung taka barcode ocean an ti a hin, hi va link QR code online decoder, quickly bulk scan and read QR code content an ziek khin lut ei ta. Chu taka chun i lut pha le select image decode kha lut bawk ei ta. Chu taka chun image va select ei ta. I screenshot a mi kha ni naw le i save kha va select ei ta. I select zo hnunga direct-in a hnuoi lai hin i password a hung inlang ding ka mark-na lai hi. P zo chara a Z-a thoka E chen saw semicolon-in an huolna sung po saw Wi-Fi password a nih.